IFM News Regional. Inyuso at the provincial government Isabela iti pan nakapatakder iti waste to energy facility iti probinsya. Tipanggep dayto ket pagbalinenda nga renewable electricity iti solid waste iti syudad ken munisipalidad tapnon mersorbar iti parikot iti basura ken mapapigsa iti kabayagan a supply iti kuryente. Iti Marso 23 nakisarita ni Governor Rodito Albano III ken Vice Governor Kiko D kadagiti representante manipod Japan pakairamanan ni Mr. Ryo Hagiwara iti Ministry of Land Infrastructure, Transport and Tourism ken Index Strategy Incorporated. Tapno mapagsaritaan kadigiti technical, operational ken financial apaset ti proyekto. May potongpal dati proyekto babayin iti joint venture iti gobyerno iti Isabela. Pakairamanan dagiti talupulo ket upat ang munisipalidad ken dua syudad ang nakipagkaykaysa kadigiti private sector. Sigun ti datos ti Environment and Natural Resources Office, Isabela nakaawat iti 49,137.72 tonelada a basura iti probinsya iti 2024. Iso ang mangipakita iti kasapulan iti mas epektibo a waste management system. Usaran ti pasilidad digiti napudno a teknolohiya kas iti refuse-derived fuel, anaerobic digestion ken pyrolysis tapnon pagbalindaan serbian enerhiya ken sa valipay a byproducts iti basura. Eksakto a kapasilidad ken lokasyon ti proyekto kedadaan pay dati iti panagadal ang nakabase iti kadakkel iti basura ken mayan natop a lugar ang naadaan iti nasayat nga akses iti kuryente ken danum ken saan ang nalaka a matidip. Damag Regional para iti IFM News, Idol Shanti Papi, Tatak IFM.